Unechore lamni bisingo khopjaknai Ramnagar VC 1 nong ward ni bisingo tongnai Milon Rani Debborma bini umor bisi charji kateisa angui tongkha kwrwi chukya phiaba bini nukhungo BPL card tongwibo kwrwi hapangni sepsap nok mania bata mania hapangni dal bidal sepsaprok mania o jwngjallokno hapangni thanio tei amchaini netarokni aro lukurokno saimanninani bagwino kok Tripurano ringwi Milon Rani Debborma saikhanarika bini jwngjal ni kokrokno botai bo saka chongbari sikang simino kwbangma bodolrok phai vote sanphai bayu pheba chongbari paikhe kebo phaibo naiphainai kwrwi kebo bini koktmarok nobo naharnai kwrwi omono khnawi phanoda amchaini neta rok thangwi naino hwnaino kha kamungtwi nasingjak tei o kokrokno nobo saikhanarika chini kok Tripurani mangpili bisingtwi Milon Rani Debborma Ini mung tamo Ani bu Milon Rani Debborma nang bata maya kho busur boyas wngkhana nini ani boyas porase 7 bosor barang na to 7 bosor barang tongo nini ration card tongo APL da BPL tamni bagay nyono batara buya buida khang tam khanai nang panchayat dogola la suka ang waso pura thala thangka manana manni thangmani lasumani bonke bunke ti kang ke tikiya tamni bagay nini to am ka tangka badil khega bang saimani nukhungra ko sakri rogo to kare an basara ma sa sakri kare be bigara mang sai joton bigrama bo kami mo mong de nok mamani passport batni farkata nok bu para katal pas poriba nong panchayat ko bo jagabo ko Ramnagar nong ke bro phairok nai phia batarok mai ni bagro sabu sapaya bu ya ke bo phairok nai phia na nogrong nu hamno ke phana nogor na kare sanai bu kare nang sajong tongjabo ko basa ko so tong jate tabo porjonto kono batabo maya nog maya kon phamaya tamrok sanamo jong maya ni abo pam khanya sanaba nogrong khorok kare ba mano musungu boys bu kha bato mano musung ta yak ta ya ba hatta tabo botla ring tong sung jono mo hai phai bu nai phaya nam nakle phaya obo boya te tam khanya sung hai kana tara bot mana prosin phayo hain ta no nya tar bot mana chin phayo aprka nok ma the gona aprka nang bot nya ma thang chinai ye botri bot ma khabla tapka kare kangalan tai na halia e haita tabuk sarano amchani ne tara ke phaya masbang phaibo nai phaya boti khadibo ra phaya ama hayo kalai jakta na odin klai tong khata no mo bus number what omrok nang sajam na mo wa thingke chin mo khapa sangla do nang na khapa ne one number what tong abo busruk sajam na khapa ni abo busi saimaya basa chin mo ekla mar wat dang khamo paslang ba paslang wat diba